Sinabitang ang kapangyarihan ng Dios wara hangganan. Anong ibig sabihin sa ato? Ang ibig sabihin sa ato, ubes na gustong gibon ng Dios, kaya niyang gibon sa maski pauno niya man na gusto. Dangan sa Dios, wara imposible o difícil. Sumabasa ta sa Biblia, muna, sabi dito sa Gospel account ni St. Matthew chapter 19 verse 26, sa Dios ubes posible. Dangan sa Gospel account man ni St. Luke chapter 1 verse 37, sabi dito na wara imposible sa Dios. Ikadua, ang Dios ang may gibo ning kinaban dangan ubes na didi sa kinaban. Wala siya ginamit kundi sa bisana. Tama, sa bisana o word lang ang ginamit niya. Makikita tayan dito sa Book of Genesis chapter 1 verse 1. Sa kapinunan, nilalang ng Diyos ang langit dangan daga. Dan makikita man natin sa Psalm chapter 146 verse 6, siya ang may gibo ng langit dangan daga, ng dagat dangan ng ubos na dito sa inda. Dangan dito man natin yan mababasa sa surat ni St. Paul sa mga taga-Colossians. Dahil sa inya nagkaayo ning langit, ning daga, ubos na nakikita dangan hindi nakikita, dangan ubos na anghel. Siya sana ang nagibo, dangan wara siya katabang. Dangan sinabi man dito sa Psalm chapter 33 verse 6 or 9, nagsabihan Diyos, nagkayo ning ubos. Nagsugo siya, nalalang ang ubos. Pangatulo, ibig sabihin, pag sinabing ang Diyos makapangyarihan, wara hangganan sa kapangyarihan niya, kaya niyang gibon ubos dito sa mga nilalang niya. Kung paano niya ito gigibon, kaya niya itong gibon. Mababasa tayo dito sa Psalm chapter 135 verse 6, kung ano man ang gustong gibon ng Diyos, sa langit, sa daga, sa dagat, dan sa kairuman, magigibon niya yan. Dangan pang-apat, unina, ubos na bagay dito sa kapangyarihan ng Diyos. Dangan wara makapagel or makahadlang dito sa kapangyarihan ng Diyos. So ari sa to kakasagan Diyos, wara sa inya makapagel. Sabi man sa munang surat ni St. Paul kay Timothy chapter 6 verse 15, siya sana ang makasig. Siya ang hadi ni mga hadi, Panginoon ni mga Panginoon. In short, ang Diyos sana ang pinakamakasig dangan wara sa inya makadag. Wara makapagel sa Diyos. Ari sa to kakasigan Diyos.